Es isch noch gar nìt eso làng her, da hend sich z Züri ìm ene Park zwei Schnecke troffe. Es jungs Schneckefrölein mit mene rote Huet isch nämlich det uf'm Bänkli ghöcklet und het de Vögeli bim Zwitschere zugelost. Eso Vögeli hen nämlich mängisch cheibe interessanti Sache z'verzähle und sie kennet immer de neusti Klatsch und Tratsch. Und wenn du gerne willst wissen, wie die Geschichte weitergeht, kannst du vielleicht bis zum Ende vom Jahr die CD vom Salto Schneck kaufen und hören. Ich erzähle und schreibe schon sehr lange und gerne Geschichten und Märchen für Kinder und möchte mir jetzt gerne meinen Traum von einer ersten Kinder-CD verwirklichen mit dem Crowdfunding. Die Geschichte vom Salto Schneck handelt von Mut und vom Glauben an sich selber und soll den Kindern so ein bisschen das Gefühl mitgeben, dass sie alles können erreichen können, was sie sich wünschen. Auch wenn man vielleicht manchmal ein bisschen einen Umweg muss gehen oder ein bisschen grössere Steine im Weg liegen, am Schluss kommt man dann eben gleich an. Die CD ist super, um vielleicht am Abend los zum Einschlafen oder im Autofahren oder natürlich auch für Erwachsene, die gerne wieder mal ein bisschen in eine Märchenwelt eintauchen. Wenn das Projekt erfolgreich abgeschlossen wird, werde ich sicher noch eine Plattentaufe organisieren, wo du dann ganz herzlich dazu eingeladen bist. An dem Anlass werde ich dann das Programm vom Salto Schneck dann auch gerade live performen. Also man kann das dann gerade dort miterleben und seine CD dann beziehen und mit mir vielleicht noch darauf anstoßen. Das ist so ein bisschen meine Zukunftsvision. Für das muss ich das Projekt jetzt aber zuerst zum Fliegen bringen. Für das ist jetzt eben das Crowdfunding da und da bitte ich um eure Unterstützung. Ihr könnt da diverse Goodies beziehen, wo mich dann mit dem Betrag in diesem Projekt unterstützen und mir helfen, mir meinen Traum von dieser Kinder-CD können verwirklichen. Ich möchte gerne schon jetzt Danke sagen für all die wunderbaren, tollen Menschen, die ich um mich herum haben darf, die mich unterstützen und mich pushen und fördern in dem, was ich da mache. Und wo sich mein Zeug die ganze Zeit anhören und meine Pläne und wo so fest an mich glauben. Manchmal noch mehr als ich selber. Darum danke vielmals für euch, dass ihr da seid. Und ich danke auch dir fürs Hören von dem Video, für deine Unterstützung und ich würde mich freuen, dich in einigen Monaten an der Plattentaufe vom Salto Schneck können anzutreffen. Danke vielmals und bis bald.